Lai thangjak norok kaisa video nugui makhana je khoroksa bwrwi chuak nungui tini buinibo songbai tongui manjago hnwi. Phiaba a video belai no viral wngma bai tini bo sak sak phaiui social media o reply maro phaikya je aro awansabai ang tongmani chamani kwrwi oro khoroksa chwla bini bondhu bono logi sanui bini bondhu bai bo thangmani hinui bini bondhu je puro bo bujagui tongpuro bo khari thangka hinui sao a chwla bai obwrwi afro borok markhano bujagui tongkha je aro kothumui hinkhe bini bondhu hnai je Pradip Bakpar hinui o chwla tongo khoroksa bo bini obwrwi no logi talangui ba phekjanai nisa obas wngjanai jat TSR rikha hinkano obwrwi kumphun saui maliya bo aro bujagui tongna nangkha khasiya wngui thangkha hinkhe yang te kaisa khapangni dakotei bukhukjong tabuk o chwla hwnjangnai je Pradip Bakpar hinui tongo o chwlakhe tamo sai tongkha tabuk obwrwi ni sinal hai rai bo ব্যবসা khaisao hai khaisao ni sai tongkha dalar kok sai tongo obwrwi ni bagui hinkhe tabo obwrwi obono o chwlani kongno khanaui bo khnai tongui manjakliya bo social media o phaiui kok ma phirok paikha o chwlani hinkhe khapangni dakotei bukhukjong norok tamo hinui sana musung je oro je obwrwi bo sak sak sitituya bo wansa bai tongma kalai na bo buni bithi ko je phekjani jinis chari uija bo oma haingma kalaikha norok tam hini sana musung kisa comment khalai sadi tai lai thangjak bo bujangmani je bo aro lukuni bwskango swngjama rok a video sung sini channel lo upload khaijak norok jodi no nugya khu hinkhe a video no kisa naiui norok comment khalaijari ba sahorjadi norok abo naya sak norok kahamkhe buji mangala je ang ani video ni tolao ang description no link rirowan ba comment section no norok thangui naijadi hinkhe phari o video no kisa khanai naijadi hambai ব্যবসা বরকছে সিন্দাল বরকছে ব ওয়ান সাতক সাবাই সিন্দাল আবো এক নাম্বার নি ব্যবসা খালাই যাও ব একলাই ব বুইনো সাকা সাকা ব তানিলাই ব আনি বুমুং রিখাবা ফালকা ফালকা বুনো ফালদি ব তানলাই আনি বুমুং রকলে ব একলাই nung ano ব্যবসা hani saitong ara nung sindal hnoi nai ese bokor sako nung ara saitong tebse nung saitong ko amtikle kok ha ang ব্যবসা kale jana nangya bujikha ani busai chakri khlaio ano je nangmani ano ri tongo rang paisa nangkha rang paisa rio ri khai ri o rang changni jinis kai rang chang jinis ri tongo ano available ano kuno obab sikhlai ton ya ani busai o sukle ang tangja kha dutar buja khang nung khai nung chia de nong ha lengo chijao lengo che nogo phai bo che ani dara song ano busu ungko kha মানে omte tani ni ana bu ko ayang ni buja goi phai che tai nogo bang hinjak chuka ha gang ga dukhunanya de ang burui bile kaisyo নাঙ্গু আচ্ছা আনি কখনা গাড়ি চুং ওয়ালাই দরকার করি তবে আনি কখনা কাম কলাই amane dorka sadi tomani baga akhai nglai sadi কম উকদি ভাইরাল তো অঙ্ক ঠিক ন অপারে নে খলাইনা কে খলাইজিন obo viral nu sajong call khlai nu obo viral ani viral mane pura sara jiboni ses ani viral mane sara jiboni ses খলাইয়া খাই নাই nadi nu hotaba nu ano godana saibo daba druk sakal tananang nai hotaba nu o viral no nu mitiri nanang na ani man chorman thangmani hotaba nu ano tani buthinu দাঁড়াও বাড়ি কই শিরপুর বাজার লগে শিরপুর বাজার মোবাইল আছিল মোবাইল তার আনছে তোমরা লগের মানুষ শিরপুর বাজার কেমনে আইছো ন আমার বন্ধু লই আইছে কার লই আইছো প্রদীপ দপমা তোমরা দুইজন নি ও মেয়ে একজন আসলো মেয়ে কেমনে আনছে আমি তো কুমারঘাটে আইছি কুমারঘাট থেকে আনছে মানে মেয়ে কিটা রাস্তা মোড়ে কান্দিয়ে গাড়ির মধ্যে কান্দিয়ে আছে কেমনে কান্দি আইছে না তারা কি না কান্দিয়ে আইয়া তো মানুষ এটা শুনলে তো মানে আকাইছে তোমরা রাত কানে হইছে debrma obhai kale ana debrma tutui omti khle bon bobai ang bisas kale phaimani no be bo ana phasiri kabu mani chaliya bokai khari pheka gani best friend jing be bo ani kaisa help khlaina nang mani bo help khlailiya ani kisa pano bo khari pheka bono nesa jati jinis khani aku noi bothana de talangkha na tamakhlain talangkha abutang kunu phano sia gari moide joto manjak dabo manjak budubu manjak
Actually borok ano buthanan talang khana. Omo tisi manjak hingkaba